Usor dui théng asé né ki? Ki hotá hoó tuáñra? Hoóde fúañnni uggúa raikkó dé, hé fúañnni mari félai dibar ham eri. Mere muhtarom buzurgo ar dustó, etukkúnor mazé baccá bóle íbare dhahái hoódde, hoóde haliya 10ta bazé hañsarit uçíbi. Toré yó sulit lotkáiyum, fáñci diyum. Kura mari félai diyé yían. 10ta bazé bóle becá-becí manúic ókkol badcár hañsarir mazé zettór mazé házir óiye, etukkúnor mazé maiyafua íba yó zar zar hañdi hañdi dui rakát bóle nomaz fori Allar dorbarot foriyad gorí, Robbul Alamin, ulamaye keram ókkole waz goijjíl de eçé fúinnilam. Tottú zodi modot sá foredde óile sobor gora foribó, nomaz fora foribó. Ó Allah, nomaz forilam, sobor gorí gorí tottú modot sailam. Robbul Alamin, tui aijja añáre ekká musibottú uddár gossá na. Hañdi hañdi hoçé uiththé de, hañsarit giyé. Hañsarit zettór mazé giyé, tui kura íba maijjós de óine? Hoóde noó. Badcáye hoóde kura íba liya no goi. Kura íba ainné. Allah tabarak wa taala zare izzot dibo, zare corman dibo, zare tuáñgor goittó saibo, honikka gorib gorí no faribo, honikka beizzot gorí no faribo. Allah zare beizzoti goittó sa, honikka izzot di no faribo. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. Maiyafua íbare bóle, Allah tabarak wa taala íbar kolbor bútore zanai der, ó maiyafua. Íbare elham gorí diye Allaye. Tui zodi kura ziba mori giyói, e kura íbare zodi tui zodi matár uottú nisi loi, kura íbare zodi hoitó hoós de óile, ó kura, tore hone maijjé de yían ók hotá hoó, en zodi hoós de óile, kura íba ehón ziyát ói ók hotá hoói di félaibo. Mati no fare de, mati no zane de, endilla kurare matoiya zat íba hon? Dhulinor gura gura fuain mati no fare de, endilla fuain inore ze Allaye mat fulaiyé, áñça faiyé, mati farer baf ma sina faiyé, endilla Robbul Alamin íbaye e kura íbare matai no faribo na? Maiyafua íba bóle dhake zai. Etukkúnor mazé badcáye fusár gorédde, e maiyafua, tui no marodde yían tottú goba asé né? Badcáre bóle maiyafua íbaye hoódde, añáttu goba diya no foribó, onor kuraye goba dile óibo no hoó sai. Hoóde ki hoós, asujja mamala. Añár kuraye goba hoóttu deri íba mori giyé de no né? Hoóde kuraye hoilé óibo né yían hoó na. Badcáye hoódde oboicco óibo. Kuraye hoilé ói zaibo, ar honó goba no laibo. Nahol gol ekká bañsura mikká to gola beci than. Mere muhtarom buzurgo ar dusto, etukkúnor mazé maiyafua íba zaibóre kurar matár uottú nisi así loi, ó kuraiya, tore hone maijjé de yían ekká Allar waste hók hotá hoó, Allar hókum óile tui ekká badcáre goba de. Etukkúnor mazé bóle kura íba zinda ói badcáre hoódde, ó badcá sáb, añáre honikka maijjé de no, honikka maijjé de no. Tuáñr góror mazé aró fañssúa goróni asé de, ítara adar aitta dóri, gola sibi dóri, more mari félai, súri mari, rokto bair gorí di, e maiyafua íbar dorozar muntú félai diyé za. Hoói diyé né no de ze? قادر قدرت داری بر کمال، أنت حسبي أنت ربي ذو الجلال. Allah Robbul Alamine kura íbare mat fuli de de zat íba, ya Allah. إن الله على كل شيء قدير. Fottí cizor uore kudurot rakóiya, badcáye kudurot no raké. Mane de Amerikar, Ferasor, Thailandor, Cinar, Japanor, Briticor, Ostreliyar zeto rastro asé, kemotol asé, honikka pawar no raké, belor decót zaibolla, sañdor decót zai fare de, belor zai fare de. Honikka pawar no raké, sát tobka asmanot uçíbolla, ek tobkat uçí no fare. Ín bekkúnore saloiya, añáre faloiya, onore faloiya, asman zobin banoiya, no mate de íbare matoiya, mal nai de íbare mal doiya, goribore tuáñgor banoiya, izzot olare beizzot goróiya, beizzot olare izzot goróiya, zat íba hon? Mere muhtarom buzurgo ar dusto, Allah Robbul Alomine etukkúnor mazé kura ibáre mat kúli di, ibáye no mare de yián zahér gorí diyé. Badcáye hoódde, "E maiyafuain ól, tuáñra no mari baade kura ibáre, maiyafua ibáre górottú bair goríbolla, nelai dibolla felan loiyé de tuáñra, tuáñra añár góror mazé no táki fañs zon ehón bida ói zagóiya, tuáñra añár górot tái no faribá." Tará fañs zon nelai diyé, maiyafua ibáre raikké. "من حفر بئرا لأخيه فقد وقع فيه." Kitabor mazé leikké de buzurgo ókkole, hoóde ze niki ar zonolla gañra goríbo, zar gañrat te foribó. Fori giyói de ítara, uibáre nelai dito sail, ítarattú nela óil. Etolla mere muhtarom buzurgo ar dusto, Allah formadde Kuranot, "يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة." Ó imandar ól, tuáñra añí Húdattú modot so, sobor gorí gorí ar nomaz fori foriya. Abdurrahman rodiyallahu taala anhur bibiye dua goijjé, cóaroré ki gorí diyé ze? Gom gorí diyé. Maiyafua ibá nomaz foijjé, sobor goijjé, musibotottún hálasi faiyé, híba kura maroiya no de yiánoré Allah taala ki gorí diyé? Zahér gorí diyé. Ó bái ain ól, añí edde one zodi nomaz fori fori Allattú modot saidde óile, onottún ziyán hók na keno, dec lagók, tuangor uwa forók, mane ze, endilla morot fuain lagók, aró kessú ziyán óibok, Allah pake bebosta gorí faribó né no faribó hoó sai? Etolla mere muhtarom buzurgo ar dusto, nomaz yián en nemot, en nemot, en boro nemot. Allah formadde, ze hono uggwá musolmanor maiyafua morotfua fañs okto nomaz foribo. Kitabor mazé lekédde, manúic ibáre ek okto nomazor mazé 10 okto, 10 okto, fañs doce 50 okto nomazor suwab boccíc goríbo. Fañs okto nomaz foribo, suwab dibo de hottór ze? 50 okto. Huzur sallallahu alaihi wasallame formadde, ze hono manúic ecáror nomaz ar fozoror nomaz jomator sáñte foribo, Allah tobarok wa taala fura raitbor ebadot goijjé de edúkkun suwab boccíc goríbo. Allah añára bekkúnoré fottí uggwá musolmanor morotfua, maiyafua, juwan, bura, gura, fañs okto nomaz oktor uore ada goríbar toufik dan gorouk. Allah tobarok wa taala Kurane pakor mazé formar, "كل نفس ذائقة الموت." Allah formadde, moutor fiyala bekkúnottú cáka foribo. "ثم إلينا ترجعون." Abar bekkúnottú añár hañsé aá foribo. Mere muhtarom buzurgo ar dusto, "إن بطش ربك لشديد." One zeén mozbut kilar bútore goli táiba táko, zeçé táiba táko, hámaha Allah dóri félaibo. Allar dóra beci dóro. "وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة." Zettór mazé manúic mori zaibogói, Allah tobarok wa taala kiyamotor moidanot híbar nek amol edde bot amol ziín goijjíl, híin fura fura bodola dibo. Bodkar óle hoibo bóle, "ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها." Allah formadde, bodkar manúic óle hoibo, "Eén ken asuijja kitab, endilla ken akuaicca kitab, ekkán cóñço edde dhoóñr honékkan bad no raké, amolnamar bouk hoi sari bóle, amolnamar bouk dekí aññí." "وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار." Zibáre jahannomottún nelai felibo, Allah taala jahannomot no dibo. "وأدخل الجنة", jonnotor mazé dahel gorí dibo. "فقد فاز", hóde manúic íba hí kamiyab. Íba ki óibo ze? Kamiyab óibo. Mere muhtarom buzurgo ar dusto, Allah tabarak wa taala Kuranor areggwá ayator mazé formar, "قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم." Allah formar de, "Ai nobi, tuñí hoói do, zará niki, إن الموت الذي تفرون منه, zará moutottún dái zaito sar, فإنه ملاقيكم, moute ítararé hámaha dóri felaibó" buli. Honikka moutottú dháiyore hári faribó né ze? Nomás noforíri, telawot nogoríri, zikir nogoríri, ziyán gorír gorí, ziyán hók na keno, honódin moutottú dhái nofaribó. Keéngorí dhái nofaré soóna ze? Baf fut sózon manúic bóle bekkún sur. Suraiyar bou suroni, nicákuror bou nicákunni. Bála maincór suhbot ektiyar goillé manúic bála. Uggúa faik, cóñço mikká faik dóro na. Faike ó maincór suhbotot táite táite nomate. Itará baf fut sózon bekkúne ki goré de ze? Sur goré de. Sur goitté, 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 goitté ek dinná bóle e decót baccárot mazé uggúa kurbainna mikká dhoóñr biríc goru ainné, goru íba ané de yían bafe deikké. Bafe hoódde, dhuáñ dhoóñjja dhoóñjja bóle bekkún. Hoóde, ó fútain ki saiyó, fálana omuk badicár mazé kurban dibollá 7 mon 8 mon óibo biríc goru uggúa ainné. Hoóde íba loi ailé íba etorú. Itará bóle bekkúne raitor nicí zeétto giyé goi. Sur goríbolla neille, zaite, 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 baccár gírar bútor goille goi. Tará hozon ze? Sózon, sózon. Baccár gírar bútor goili, ekzon ek dhákottu, ek dhákottu fára táikke, ar dui ekzone sur goríbar bebosta loiye, goru nelaibar. Zeéñtte bafe edde ar uggúa fua loi gorur urar bútore dháke dháke giyé, urar dháke dháke. Etukkúnor mazé Allar kuduritittún acanok bóle asmanottún ekkán oinor tara uggúa lami ai. Bormát táite deikkó né, age batti no accíl de. Otóba batti bicí hom, uzal dóra no foittó. Endilla uzalor tara dhoil asmanottún cóitanore tara mara de deikkó né ze. Héndilla uggúa tara foijjé fán gorí, oinor tara uggúa ai, biríc goru zibá urat mazé asé, e bóle gorur gaar uottú ikká ikká goríya, uggúa bóle uottú fak diyér ar dorot gorí fori mottor biríc goru urat mazé mori giyé goi. Subhánallah. Suror leidar batfar bafe bóle hoódde, ó fut, zibálla aiccílam goru íba de mara giyé. Yiántun bóle oin yián neeli abar baccár góror ikká zargói. Edin bóle baccáye zunaf foijjá raittá nizor bibire dóloi góror cótor uore cúndor gorí dunízon golfo gorér. Goitté, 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 goitté badicáttu zurani aiccé rat, góror cótor uore gúnzai félaiya. E oin yián bóle góror cótor uore uçí baccár gaar uottún ikká gorí uggúa fak diyér ar, ikká uggúa fak loi, fak loibar fúañti fúañti badicá íba bóle hotát mara giyé. Subhánallah. Manúic íba dekíyore be taajjub ói giyé, acóijjo ói giyé. Íba ki zeya? Suror baf, suraiya ókkolor baf. Sairi. Sai baade baccáye mori gel goi, goruwaye mori gel goi. Ó oinor tara íba bóle gírar bútottú neeli zargói bikká. Manúic íba bóle duñri, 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 duñri zai. Suraiya, bossur zibá asé íba baf. Íte bóle duñri duñri zai fusár gorédde, oin, tui ki bút né, ferot né, insán né, jinnat né, tui ki forictá, more hoó senaiya. Allah tabaraka wa taala oin yiánore matibolla mat kúli diyé. Allah matai faribó né nofaribó? خدا وحدہ کا نہیں ہے نظیر، وہی ہے علی کل شیء قدیر۔ Beci afsúsor hotá. Hozorot Solman ibne Akwa rodiyallahu taala anhu, yián mone raikkó de hotá yián. Hoiyí de yián, e durottu. Ekdin bóle murar bútore haze murát mazé giyé. Cóñçomikká fua uggúa uñth sorar, sóol sorar murár bútore. Zettót mazé sóol sorar, Solman bin Akwa rodiyallahu taala anhu, yá yó bóle musolman noó yá. Zettót mazé murár faáror bútore giyé goi, muráttun bóle bak uggúa neeliyóre, ói sóolor sañgottú sóol uggúa dóri loi zargói. Ekhoda bak neeli dibo, sóol goru sora de hítarattú bóle hála átiyar ókkol táke, dhoóñr dhoóñr cílor dol ókkol, fattór ókkol, lou ókkol, héndilla hála átiyar ókkol táke. Ki duñraibólla? Bak duñraibólla. Zettót mazé sóol uggúa dóri loi zargói, sóol sora de goru fua íbaye bóle, toratori cílor dol uggúa loi, fattór gula uggúa loi, bak ikká maijjé de eçé bagor matá sai fori giyé goi. Bagor matá sai zaite foijjé, bage bóle sóol íba eri di, hoddúr dure zai tíyaiyóre, maincé hotá hoó fán gorí hotá hoówa cúru dóijje. Ó guruf fuaiyá, minna sorolóti tuaite tuaite uaicca honó rizuk nofom. Uggúa tor sañgottú sóol dóijje de íba, keéngorí añár galottú súrai loili hoó sai. Íba kiyé hoódde ze? Allah sailé faribó né? Etukkúnor mazé Solman ibne Akwa rodiyallahu taala anhu hoddúr duróttu tiyai sairé, bage hoódde bóle, íba fúñth ói, ki asúijja harbar, bak uggúa keén cúndor gorí mater. Etukkúnor mazé bage hoódde, ó Solman ibne Akwa, hoódde tui bicí taajub óiye né ki añí hotá hoóidde yíanolla? Taajub noó, taajub noó, taajub noó. Manúic íballa bicí taajub gor, zibáye Allar nobi Hózorot Muhámmod Arobi sallallahu alaihi wasallamore Mokkár zobinor mazé lot fai baade Abu Jehil, Abu Lahab, Abu Taleb lot fai baade yó Rosulor uore iman no aner manúic íballa bicí taajub gor. Ó juwan bái bondú ókkol, fordanocin maa boinain ókkol, ó maa ókkol, ó maálla bicí taajub gor, zibá maa boni baade Allaye fañs só fua, háñt fua diyé, uggúa fua yó moloi banai no faro, háfez banai no faro. One ze maa íballa bicí taajub gor, ó maincólla bicí taajub gor, zibá Rosul lot fai baade Mokkár zobinor mazé iman aní no fare, zibá jomat lot fai baade, tobolikor sáñti lot fai baade, one ze maállar mazé tockil gorí no fare, tin din neeli no fare, maállar tockil gorí baade, cilla neeli no fare, beruni goctót maállar goctót zai no fare, íballa bicí taajub gor. Hózorot Solman ibne Akwa rodiyallahu taala anhu e hotá yían fúni, bagor dawot fúni, Rosulor dorbarot zai, háte háte hát milai di, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Kolima fori musolman ói giyé, alhamdulillah. Mere muhtarom buzurgo ar dusto, Allah sailé bagore hotá hoói fare. Ehón ó oin yíane hoódde, baade e suror, suraiya ókkolor bafore, "Ana malakul maut wa sakaratil maut." Aññí eri molokul moot, aññí goru óite, fiñar óite, siñar óite, manúic óite, insán óite, jinnat óite, somosto ferani zedún asé, Allah pake 18,000, 80,000, 40,000, zedún mohluk banaiyé, bekkúnor ruh aññí eri óri de. Oin yíanor Allah mat kúlai di. Ite hoódde suraiya ókkolor bafe, tóile aññí hoótte moriyum hoó, hoçé moriyum hoó, hoto dinot moriyum hoó, keéngorí moriyum yían tui hoó sai. Etukkúnor mazé oin yíane hoódde bóle, tor moot aite ar ek mac cómoi asé. Ek mac baade tui fanir mazé lamile, toré fanir bútottún uggúa kuñir aiyóre toré loi zaibógoi. Kuñir sino no ze? Zar baforé kuñire háiye ki dhéile dhora? Dhéi dhéile dhora. Eçé ar fuainde dhéi sinibó né? Dhéi no sine, nahol no sine, zuñir no sine, kula saloin no sine. Añárar eçé duwá sóol ainné né, kurbainna eriyó. Fua uggúaye hoódde, hoódde uggúa morot fua sóol né, ar uggúa maiyafua sóol. Fañçi sóol edde, háñci sóol no sine. Un hoçiyar fuain, kemor. Mone zeén mone hoór, yían to cótani gorédde no dekó. Mere muhtarom buzurgo ar dusto, etukkúnor mazé suraiyar baforé yían zettó hoiyé, górot mazé sur gorí no fare, górot zai baade hoódde, "Ó mor futain, cómo bicí nái, bicí nái, ek mac cómo asé. Añáttu yó bóle mori zagói foribó. موت جس دن آ گیا ہے، ہم تمہارے سامنے، اتنا فرصت، اتنا فرصت پھر ملیں گے لب ہلانے کے لیے۔ Zedin moot aái zaibói, aññí edde onór hañsé, etukkúnor mazé mor futoré zaga gín dibolla, mor zíyoré cúna canni gín dibolla, mane ze ekkána gorí kolima córif foribólla, touba goríbolla, cómo dibo no hosái. Honódin cómo no dibo, cómo no dibo. Ettór mazé sur ókkolor bafe hoódde, yá keéngoríyum? Fuainde hoódde, óba, sinta no goris. Molokul mout zai no faribó, faáror bútore loi zaiyum bútore. Eçé bóle ki zai no faribó? Ítara tó buka, biyadob, kessú no sine. Bazaror mazé hodún ki kinnillé, uá jonnot kinnillé, unor. E monot asé né ze? Mere muhtarom buzurgo ar dustó, fuainde bóle baforé hoór cáça baluic, zaá ratiya dinot táibolla bebohár goríbolla lagiyín loi, faáror bútore giyé goi. Zaite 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 beci dure zaiyóre bóle, 100 200 hát óde endilla lamba gas uggúa deikké, gas íbar uore cúndor gorí ekkán gór baindé, tokka dhi uiththé goi. Uçí baade gas íbar uore ki baindé ze? Gór baindé. Murung ek gasót gór bañdé de ín onora deikkó né honikka? Hone deikké? Macállah. Murunge ek gasór uore gór bañdibó, zuainga de zuaingani. Zuan óiye de íba morotfua, maiyafua. Ítararé biyá goráide gór yíanor uore táibolla bóle. Ze biyá goré te bañdibó de gór yían. Añárar eçé dular mendha ín no bañdiya, dular kamara no aza, endilla gorí murung ekkán bañdé. Ín ítararé hoilé ki buzibó? Mere muhtarom buzurgo ar dustó, endilla gorí bóle ek gasór uore gór ekkán bañdí, sur ókkolor baforé hoçé tulíyé, gasór uore tulíyé, ki zai no faribó de bóle? Azrail zai no faribó de. Ekkána maitto na, ar beci cómo no goijjé. Azrail zai no faribó de. Endilla gorí gasór uore tulíyé, tulíyé. Roiyé toó. Táite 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 bóle ek mac zedin furai giyói, hín fuaindóttu bóle tarík yían búli giyói. Beínna zai ekkuare beínnalla, duijjalla, házuinnalla bát di aái zabi, hána faní di aái giyói. Zettót mazé ítara aái giyé goi, gasór buijjat mazé bóle bicí cúndor, sanottu baró, belottu baró, bicí cúndoijja maiyafua uggúa zai burhá gat di, gasór buijjat zai zar zar ozor no yíane hañda cúru dóijje yá. Maiyafua uggúa gasór buijjat boi ki goré? Hañder. Héndilla dhoóñr gas faile kiyé haçe hoón sai? Onora fong halír manúic bicí no? Héndilla dhoóñr usol, uzu gas faile kiyé haçe de? Arafocí, macállah. Buzér ó hotá. Arafocí hodún bóle gas tuaite, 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 efarottú ofarot, ofarottú ofarot, ofarottú ofarot. Atikka zon bóle faáror uore uiththé de, eçé duróttu tái deké. Ó báiyain ól, toratori aiyó. Duré gas uggúa dekón nuwa, ekkuare 10 thon, 20 thon neilibó gas. Ar báfa no foribó. Aiyó íba dóri giyói. Zaite zaite bóle bekkúnun fañs só zon asé. Gasór guijjat zai cáadde, bicí cúndor maiyafua uggúa. Suk dile suk bazi tá fán. Endilla maiyafua uggúa gastala boi zar zar hañda cúru dóijje yá. Maiyafua íba ki gorér ze? Hañder. Zettót mazé hañder, etukkúnor mazé manúic une fusár gorédde, hoóde, "Ó ma, añárattú yó tor dhoil bóin asé, añárattú yó tor dhoil bóin asé. E múrar bútore thík duijja roidottót engorí hañdodde kiyólla ekkána hoó sai?" Ó mor báiyain ól, hañdidde kiyólla hoói faronné? Añáttu dui thígol cúna aiccíl, e córnogín gasór uore manúic uggúa dehónne, e manúic íbaye dhahañti gorí loi gasór uore uçí giyé goi de. Cúnagín bóle dhahañti gorí loi hoçé uiththé de. Íba ki? Suror leidar, suror baf. Allar buzurgane din ól formar, Karim ibnul Karim ibnul Karim as, Haram ibnul Haram ibnul Haram as. Cútkuror fua cútkur, gúckuror fua gúckur, wailkuror fua wailkur, zuakuror fua zuakur. Thík né bethík? Aró boro gorí hoó, thík né bethík? Ítara zettót mazé maiyafuaye en hoiyé, arafocí ola gas kaitto giyé de uá, inde dhuáñr bekkúnor dhoóñr dhoóñr. Ezzone sair dubir ali duwát duwali aiyé, añára cóñçot aite deikkí dé. Añára aibar age eriya. 12 áti sair dubir ali duwali aiyé dé ezzon. Añára hoicí. Eddine 10-20 matá gas bái fare. Onorar ekkán nái cong ekkán nái. Nái cong añára hoicí, añárar eçe aito beci. Diyol tholi gañra tobil, wáikkom, eçe añára báikkom. Mere muhtorom buzurgo ar dusto, itará hoódde bóle, e Akkul, ami bine gasottú maiyafuwa ibár duti gólor córna loi eçe kiyólla uiththós goi? Muhámmodur Rosul aññí loiyí dé no. Sóon goródde bóle Muhámmodur Rosul aññí loiyí dé no. Iín ibá misá hotá hoódde. Misá hotá hoóde maiyafuwa no, eén cúndor maiyafuwa ibá ei zibizi zoñlor bútore, thík duijjar óide ottót añára foijjonto gas ibá boóut din tuaidde no dekí. Eçé maiyafuwa ibá nuaito, tui hámaha córna loiyódde óibo, lamibi né no lamibi hoó? Aññí bilkúl lami no faijjum. Hone hoódde? Surair baf. Aññí hoóde bilkúl lami no faijjum. Hoóde tui zodi no lamot dóile gas guijjattú haçi felaiyum. Añárattú códe haçó forer. Itará bóle kiyé kuruil loiyé, kiyé dol óiye, lamibi né no lamibi, haça cúru dóijje. Háitte, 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 zettót mazé gas ibá foribar ottó giyé goi, gas zette lorer, Suraiya bóle, ó bazi ól, tuáñrar átot dórom, foót dórom, mui lamomor. Átot dóri foót dórer bóle, yá kélamor. No lami faribí? Zettót mazé lamer gái. Laimte laimte nise aiccé mottor. Kiyé bóle rosí loiyé, kiyé honda loiyé, kiyé laçí loiyé. Hoóde baán. Hoóde bañdá no foribó, bazi, tuáñra zeén hoóen. Añára ki hoóidde hoói faron né? Hoóde maiyafuwa ibár cúna loiyé din de. Duniyait zedún Kuran asé, tuáñrar mosóitor, añárar mosóitor, bolokor, cómazor, kemor Kuran beggún matá loi hoiyúm. Aññí no loi diya. Maiyafuwa ibáye hoódde Kuran dóra no foribó, Kuran dóra no foribó. Hoóde mosóit goiltam né, mosóitor meérafot zai hoiyúm. Meérafot zaiyó hoó no foribó. Toi, hoóde tui loiyó diyan thík. Nai, no loi. Hoóde no lodde óile, e hañçu fanir mazé zai, tottú hoó foribó, Kuran ó dóra no foribó, mosóit gola no foribó, tottú fanir mazé lama foribó, fanir lami hoó foribó. Añáre dhaktore mana goijjé. Íte hoódde ki? Añáre hoóde dhaktore mana goijjé, fanir no lamito. Endilla dhaktor nai, dhaktor nai. Fanir no lamito hoói diba hon dhaktor? Lama foribó tui, noóile sur. E maiyafuwa ibár córno botottú bair gorí diya foribó. Hoóde aññí lami no faijjum, aññí lamibi fanit, na no faijjum, dhaktore mana goijjé, no faribi, kiyé kuruil loi dito sa, kiyé honda loi dito sa, zamfol no nize ara boci, híin loi dito sa. Ar ezzone muúntu thane, híngori bóle át théng morai bañdí, thani, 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 hát théng bañdí felai. Fanir zul loi zargói. Ó bazi ól, tuáñrar átot dórom, foót dórom, añáre dhaktore mana goijjé de fanir no laimto. No mane. Zettót mazé loi zargói, loi zaite, loi zaite, loi zaite, fanir mazé loi giyói. Fanir lami hoó foribó tottú, maiyafuwa ibáye hoódde tola, toré duti gól cúna ki? Maf. Hoçé lami hoi faillé? Fanir lami hoi faillé. Zettót mazé bóle fanir mazé e hañçu foijjonto lamaiyé, acanok maiyafuwa ibá hálor kuñir boniyóre, théng saidóre thaniyóre, ói suror baforé fanir bútore loi giyói. Subhánallah. موت جس دن آ گیا ہے ہم تمہارے سامنے، اتنا رخصت پھر ملیں گے لب ہلانے کے لیے۔ موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب، کون ہوگا یارو تیرا گور جانے کے لیے۔ Zedin mout aiyóre foóñsibó goi, edin ó bazi, ek mikká no ek mikká, honó mikká sail gurái Allah tabarak wa taala odode felai dibo. Engori no zaito saide, fanir lami no zaito saide, faijjé né ze? Etolla Allah formadde, إن الموت الذي تفرون منه, ze honikka zodi moutottú zaito so, فإنه ملاقيكم, hámaha tuáñrare moute dóri felaibo, dóri felaibo. Manúic uggúa bóle, bóut zalani, tái no fari moitto sar. Hodún manúic asé endilla, rasta rasta, duanot, fotót, ar hodún honó zagat no gosé de endilla mikká manúic nái, e gór, e mosóitot tái foirali goríbo. Ar kó bazi, Imam sábe doroza bañdí félaibo mosítor. Nozaibá né ki ecár nomás fori? Ebbe namuk andár gorí félai. Beci zettót mazé fusár goré, fusár goillé hoóde górot zaito mon nohór, zerottú bou uggúa aní dibáiya. Íbaye górot gólte gólte uzor der yián, gór yiánor mottú jahannamor dhoil lage. Bibi hoóde, honikka fusár goríle, hoóde fuaindór baf zibá asé íba Azarailor hálato báiyor dhoil. Fuaindór baf bóle kiyór dhoil? Azarailor hálato bái bóle. Endilla góror mazé bou cánti nái, zamai cánti nái, asé né nái? Endilla bordac gorí nofarí, akku bóle obadi doijjat zaf dito zargói. Zaite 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 zettót mazé doijja sórot giyé goi. Hozorot Jibrail alaihissalatu wassalam cámnettú aiyóre foóñiccé goi. Íba moribár thaim óiye né ze honó? Aijjó moribár thaim de no, hoçé doijjat zaf di morodde. Tuáñttú zodi moutor thaim aiccé dé óile, 1 minit tháki nofaribá. Zodi moutor thaim no aiyé dé óile, moitto sódde óile mori nofaribá. Te Hozorot Jibrail hoódde, hoçé zabi akku? Hoçé zabi no hois. Górot gólte gólte, gór yiánor moza no lage, yián óiye de jahannam. Keén jahannam ó bazi? Hoóde bazi no óibo né? Saá sena añçu no soledde. Loçí dóijji de. Górot mazé gét geçá de. Etolla bóli górot góli no farir. Sintaye doijjar mazé zaf dibolla zairgói de yá. Hoóde aññí tuáñre ekkán boiddali céñi dile tuñí tuañgor ói zaibá goi. Héçe ar doijjat zaf diya no foribó. Íba ki ói zaibó bóle? Tuañgor ói zaibá goi. Hoóde ki hoós na? Hoóde aññí tuáñre hoói tóile. Hoóde biyaraimma manúic tuáñrar bolokot somazot farat mazé bicí no hom, keén bicí no hom mani, diabetes, pressure, gastric, jaundice, one de áfani, pressure, hoóde éçe ekkán no ekkán, biyaraimma mazé manúic bicí no hom, hoóde bicí manúic biyaraimma, hoóde tuñí ki goró hoói faro né? Hoóde zaiba. Dhaktor ói zaibá goi aijjalót. Toi keéngorí dhaktor óitam? Zaibá de biyaraimma thiañ dóriba de, addáina no dóriba, 100 thíkka, 200 thíkka no dóriba, thiañ biyaraimma loiba. Hoóde dhaktori goríba de, saibá rukki ruzu gom gorí neçaiyóre, neçai baade saibá, uggúa masi uribo, masi íba zodi cítan turet dóile no basibo, foitan turet dóile biyaraimma gom ói zaiboi. Tuñí soitgéça fatar ros, sóñi lotar ros, one ze zafani lotar ros, endilla fata utar ros ókkol, gasór sal ókkol, ene ze buáñra gular ros, endilla hoitthalor ros, buáñrar ros, inoré cúndor gorí sibiyóre faní nelai hábai diba. Tuáñr dabai tuñí banaibá, rukki gom ói zaibói goi. Ki dahái diyé de? Boiddali dahái diyé.